Goodemorjes. Wan jie june Bibeln met han, moakt dee op no Matäus Kapitel 21, ekj woa de wesse Varschen äwaläsen. Un dan woa wie een bät seenen, waut Gott ons sajen well derch sien Wuat vondoag zemorjes. Vondoag es Palmsindach, de Tiet, wua Jesus opp dän Buddha, Esel, waut emma, en Jerusalem nenkomen deed. Un daut wia eene groote Sach to dee Tiet. Un wie woaren doamet äwagonen vondoag zemorjes. Soo woa wie noch eemol toop bäden, ea wie derch Gott sien Wuat gonen. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver die vondoag zemorjes. Wie wellen die danken fa dise Tiet. Wie wellen ons bedanken aun die, Herr, daut du hast ons dien Wuat jejäft, daut wie kjennen emma wada trigjgonen no dien Wuat, om seenen, waut du ons to lieren hast un uk waut du ons to sajen hast von wäa du best un waut dien Plon es jewast. Wie danken die fa dise Tiet. Muchst du ons rikjlich säajnen met dien Jeist hia. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wan jie june Bibeln op han, Matäus 21, ekj woa mearere Varschen läsen toom Aunfank. Daut sajcht es dit: Un aus see noda no Jerusalem kjeemen, bat Betfage, aum Oliwenboajch, schekjt Jesus twee von siene Jinja un säd to an: Got en daut Darp, daut ver junt licht, un fuaz woa jie een Esel aunjebungen finjen, un dee een Joalenj bie sikj haft. Leest dee loos un brinjt dee häa. Wan junt irjentwäa no waut frajcht, dan sajcht: De Herr well dee brucken, un dee woat junt dee fuaz loten. Dit passieed, daut erfelt wort, waut de Profeet jesajcht haud. Hia meent de Zacharia, de Profeet. Ooda opp Enjlisch es et Zechariah. De fefte Varsch sajcht hee: Saj de Dochta von Zion: Seet, dien Kjennich kjemt saunftmootich no die, opp een Eseljoalenj jeräden. De Jinja jinjen un deeden soo aus Jesus an befolen haud, un brochten de Esel uk daut Joalenj un spreeden äare Kjleeda doanopp. Un Jesus sad sikj doaropp dol, ooda sad sikj doanopp. Väle Menschen deeden äare Kjleeda äwa dän Wajch utspreeden, aundre schneeden Asta von de Beem auf un spreeden dee äwa dän Wajch. De groote Maussen Menschen, dee verop jinjen, un uk dee, waut hinjaraun kjeemen, schrieden: Hosianna, dit es David sien Sän. Jesäajent en Gott sienen Nomen es dee, dee hia kjemt. Loft Gott em hechsten Himmel. Bat soo wiet. Soo hia, foaken, wan wie dise Jeschicht met äwaläsen, daut es bloos een bät, veleicht denkj wie bloos met eefach äwawäajen, okay, hia kjemt hee nu nenn, nu es et dan meist Tiet, daut dee am woaren faustnämen. Un doch, waut hee hia soo deed met dise poa Varsch, waut wie läsen, un waut hia soo de Profezeiungen, waut hia erfelt worden, es eene sea, sea groote Sach, wäajen dit es, waut hee bewiesen deed, woo hee met de bewiesen deed to aul dise Juden, waut hia en Israel wieren, wia daut hee werkjlich jekomen wia aus äa Kjennich. Soo, wiels dise Tiet nu de Passafast Tiet wia, waut dee wudden de Passamol han, de Passover, wieren doa von onjefäa, jleewen see, veleicht bie 2 Millionen Menschen en un rom Jerusalem. Un dit wia de eensje Tiet, wua wie läsen doonen, wua wie finjen doonen, wua Jesus haft een Plon jemoakt verop, daut hee wudd komen, frie un uk mank de Menschen sajen, wäa hee soo rajcht wia. Toom daut bewiesen. Oba hia haud hee noch emma, wan hee haud wäm jeheelt, ooda wan hee waut wia aunjegonen, dan säd hee emma to dee: Sajcht kjeenem dit. Haud hee wäm jeheelt, wäa lom wia, ooda wäa nich räden kunn ooda hieren, un soo wieda, dan beschwicht hee emma, säd: Nich irjentwäm waut sajen, waut doa passieet es, ooda wäa daut jedonen haft. Un aus dit passieren deed, deed hee siene Jinja verop schekjen un sajen: Hol mie dise Esel un daut Joalenj. Un de Menschen, waut doa dan aula rom wieren, dee luaden aul, soont es dit, wan soone Profezeiung, waut doavon beschräwen woat. Un doawäajen wia et eene groote Sach, daut hee krakjt nu daut deed. Hee deed dit fa een poa Uasoaken, veleicht toom jehuarsom sennen, wäajen waut Gott fa am haud, un uk daut dise Profezeiung kunn erfelt woaren. Un wäajen hee wist daut nu, wan hee dit wudd doonen, krakjt aun disen Dach, dit wudd de Farisäa, ooda Schreftjelieede, ooda de Leidasch to dee Tiet, dit wudd dee bat doa kjrieen, daut see wudden doonen, waut needich wia to doonen, soo daut see am wudden faustnämen un kjriezjen. Wäajen dit wia een besonda grootet Dinkj, waut hee hia deed openboaren fa aule Menschen, waut doa wieren. Oba hia haud hee noch jesajcht: "Siet stell, sajcht et nich, sajcht et nich", wan wia noch nich Tiet. Un nu jinkj hee verop. Un säd hee, dit saul bekaunt jemoakt, ooda nich rajcht bekaunt jemoakt woaren, oba dit deed hee op, soo daut aule Menschen kunnen seenen, waut hee deed. Daut et to seenen wia, wäa hee jleewd to sennen, wäa hee säd, daut wäa hee wia. Un aul dise Bläda un Kjleeda un aules von waut hee hia räden deed, eent von de Traditionen, waut see hia hauden to dise Tiet, dise Juden, dee wisten daut, daut jrod ver dit Mol, dan sull doa, daut wia jeschräwen, daut dee wudd jrod ver daut komen. Un dee hauden emma dise, een Deel Menschen, waut doa dan aunkomen, dee en Jerusalem, dee druagen sikj emma waut extra met, wan, wia bloos waut see sikj aunjewant hauden to doonen, wan daut wia, see wisten von onjefäa, waut doa sull passieren ooda woo. Un hauden sikj foaken daut metjebrocht. Un aule Joa, wan daut passieren deed, dan brochten see sikj Dinja met, nich weeten, wanea daut wudd passieren, oba nu wia daut bat doa, wan see wisten, daut dis Kjennich, waut doa wudd nenkomen, opp disen Esel, opp dis Burra, daut dit wudd de Kjennich sennen, waut an wudd komen leesen, waut an wudd komen frie moaken, waut an wudd komen frie saten. Daut wia bloos een bät aundasch, aus waut see sikj hauden väajenomen, waut et sull sennen. Oba doa sent wesse Dinja, wua wie een bät wellen kjikjen, waut hee hia soo rajcht sajen deed met dit, waut hee hia nengonen deed, wäajen waut dis Dach fa Hip-Hop un soo kjlien Dach aunjeschloagen es aus een besondra Dach. Sent mearere Dinja, waut veleicht goot es fa ons to weeten, wuarom dise Reis en Jerusalem opp dis Esel un wuarom, ooda daut Joa lenk, wuarom daut wichtich es. Jrod aus hee hia nengonen deed, dan haud hee siene Jinja jeschekjt, säd: "Got no dise jewesse Städ, waut een Esel sent, met een Joa lenk, leest dee loos un brinjt dee häa." Soo see gonen verop un moaken dee loos. Un daut es besonda, daut et een Esel es ooda een Burra. De Froag es werkjlich, wuarom hee soo rajcht dan es een Burra jekomen. Un eent von de Uasoaken es, daut Jesus siene Städ doa soo bewiesen deed, wäa hee werkjlich wia, aus de Messias, waut jeprofezeit wia, waut doa wudd komen. Hee nemt siene Städ hia, waut doa von verhäa wia von jesajcht worden. Un wan daut doa sajen deed en de, waut wie jrod läsen deeden, daut aus de Profeet jesajcht haud, daut es en Sacharja 9, Varsch 9 un 10. Hia sajcht hee, hia steit et, es dit jeschräwen. Mie freit et emma, wan wie kjennen eenfach no sajen, dit steit jeschräwen, wan ekj jleew, wie aus Dietsche kjennen goot vestonen. Wan wäa sajcht, dit steit jeschräwen, dan ekj jleew, wie weeten, wua daut steit jeschräwen. Soo, daut waut hee jrod sajen deed, waut de Profeet jesajcht haud, dit steit hia jeschräwen. En Sacharja 9, Varsch 9 un 10 sajcht hee: "Freit junt jehierich." Jehierich, daut Wuat meent bloos sea, daut es daut rejoice. Daut es, daut sellen sikj sea freien, sajcht hee hia. "Dee jie en Zion wonen, lot jun Schrieen to hieren sennen, dee jie en Jerusalem sent. Horcht mol, jun Kjennich kjemt no junt, hee es en aules jerajcht un moakt junt frie. Hee es deemootich un ritt opp eenen Esel, eefach opp eenen jungen Esel." See, waut hee sajen deed, daut hee es jerajcht un hee woat an frie moaken. Dee kunnen een bät oajch vestonen, dee jleewden, daut hee wudd nenkomen aus een Kjennich, dan äwanämen un dan aul de äare Jäajna doa rutsteeten. Un daut wia een väl jratret Bilt, wua hee nu kjikjen deed. Oba hee sajcht, dee kjeem, dee ritt opp een Esel, eefach opp een junga Esel. De 10. Varsch sajcht doa soo: "Hee woat met de Kjrieswoages en Efraim un de Kjriespieed en Jerusalem een Enj von moaken. Hee woat de Soldotenboages oppriemen. Hee woat de Velkja aunspornen, frädlich to sennen. Sien Rejierungsrikj strakjt sikj von eenem Mäa bat de aundre un vom Riefa bat soo wiet aus de Ieed rieekjt." Soo waut hee hia sajen deed en de Profezeiunk es, wan dis Kjennich woat komen, waut opp dis Esel woat ritten en Jerusalem nenn, es dee waut an woat frie moaken, hee woat jerajcht sennen, daut woat aules soo passieren, daut see woaren loos sennen. Un see hauden soone Idee, daut meent, hee wudd nenkomen aus Kjennich, un hee wudd dan äwanämen un aules rutsteeten, un doch hee haud een sea väl jratret Bilt. Un see wieren, aule Juden wieren sea goot bekaunt met dit, waut dis Profeet hia jesajcht haud. Wan de Juden, wan wäa von räden deed, woo de Kjennich sull en Jerusalem nenkomen, dee wisten, daut wia hia jeschräwen. Dee kunnen sikj daut nu seenen. Es veleicht mau rajcht, daut see woaren han dise Tiet em Joa dise Varschen sikj wada han wadaholt, soo daut see wada sikj selfst bekaunt moaken deeden. De een Dinkj, waut de Juden sea deeden, wia emma, daut see lieren deeden, waut de Schreft sajen deed. Doa wieren emma väle, veleicht wieren foaken bloos, wiels see hauden soone Tradition, daut see daut deeden, wiels see musten. Oba see deeden sikj dit aula emma wadaholen, en dise Tiet em Joa wudden see sikj dit han wadaholt, om weeten, woo de Kjennich wudd komen. Un wieren aula sea goot bekaunt doamet. Soo, nu, wan doa wäa dan kjemt, daut en Jerusalem nenn, opp een Joalinkj von een Esel, wua noch niemols wäa haud bowen jesäten, un daut selfst es veleicht een bät een Wunda, wäajen waut fa Tia lat sikj bloos jrod soo wäa kjemt doa saten un dan krakjt jehuarsom sennen, daut eena well han, waut dee sellen doonen. Daut es uk nich een Dinkj, waut doa leicht passieren deit, oba dee wudden han krakjt jewist, aus hee doa nenn kjemt, daut waut hee doamet prooft to sajen. Wan hee doa nenn kjemt met disen Esel un de Menschen, dee sinjen doa aula Hosianna un soo wieda, doa wia nich eene Froag, oh, waut meent hee hia met? Wäa jleeft hee, wäa hee es? Dee wisten daut krakjt, waut hee meenen deed, met waut hee doa deed. Un dit es eene sea groote Sach, wiels dit es daut ieeschte Mol, waut hee, es dit fa soone groote Schoa Menschen, daut hee daut werkjlich openboa sajen deed, wäa hee wia un waut sien Plon wia. Hee kjeem doa nenn aus Kjennich. Oba de Wäajen, daut hee met een Esel nenn komen deed, es uk noch een besondret Bewies, waut hee deed, aus hee doa nenn komen deed. De Biespel es von een, opp een Esel komen, es wan wäa komen deed em Fräd. Wan wäa nenn komen deed, daut es, wan jie denkjen dan aun Openboarunk, wan Jesus ieescht trigjkomen deed, hee kjemt opp een wittet Pieet, toom met aules een Enj moaken, waut doa onjerajcht es. Toom een Enj moaken von aul daut Beese, von aul daut Onrajchte un soo wieda. Hee kjemt nenn aus een Kjrieja, waut hee kjemt toom jewennen. Hee kjemt un nemt äwa. Waut hee hia soo nu deit, hee kjemt em Fräd un sajcht, hee woat Fräd brinjen. Daut es een groota Unjascheet met waut dee wudden enne Staut nenkomen. Wan dee nu nenkomen deeden bloos met een grootet Pieet un hauden äa Schwieet enne Haunt, dan wudd daut sennen, aus see wullen komen toom met Jewault äwanämen. Un doch waut hee deed, hee kjeem nenn met Fräd un säd, dit es een väl jratret Bilt, waut ekj junt hia well wiesen, ekj well de Welt frie moaken. En de oole Tieden, en de Bibeltieden, es daut, doa wieren emma twee besondre Wäaj, waut dee wudden komen. Wan een Kjennich en een aundret Launt kjeem, daut hee kjeem opp een Pieet ooda opp een Esel. Jeweenlich toom bewiesen, waut hee kjeem. Jeweenlich, wan hee kjeem toom Kjrich moaken, dan kjeem dee opp Pieet, un wan hee kjeem toom Fräd moaken, dan kjeem dee opp een Esel. Wan jie kjikjen dan, wie woaren nu nich en de aule Schreftstäden hangonen, oba 1. Kjennichs 1 Varsch 33 rät daut von, aus Salomo doa nenn komen deed. Aus hee de niea Kjennich wia, aus hee doa nenn kjeem toom bewiesen, hee wia de niea Kjennich. Hee kjeem opp een Esel doa nenn toom Israel wiesen, hee kjeem toom Fräd moaken ooda Fräd brinjen. Wie läsen en mearere Städen em Oolen Tastament, en Rechta, Kapitel 5, 10, 12, en 2. Samuel 16, sent aulawäajen, wua wie kjennen ons Dinja noläsen von, wan doa wäa kjeem toom Fräd nenn brinjen, dan kjeem dee opp een Esel nenn, toom daut bewiesen, daut see kjeem toom Fräd brinjen. De näajende Varsch doa en Sacharja, dee erwähnt ons dit, daut de Kjennich, dee kjemt nenn, oba daut wiest, daut hee kjemt met Jerajchtichkjeit, met Radunk, hee kjemt saunftmootich, deemootich, hee kjemt nenn toom Fräd brinjen, un enne Städ komen toom Kjrich moaken. De 10. Varsch, dee sajcht ons, daut hee woat een Enj moaken von aul daut Kjrichsjereetschoft. Hee sajcht, de Kjrichswoages woat hee wajchnämen. Hee woat de Kjrichspieed wajchnämen, de Soldotenboages woat hee oppriemen. Un hee woat de Velkja aunspornen, frädlich to sennen. Soo, doa woat nenkomen eene gaunz aundre Utsecht, aus waut de Juden sikj opp reed moaken deeden. Dee woaren dise Varsch veleicht nich soo goot jeläst aus de ieeschte. Ekj weet nich, woo dee dit nich fa een gaunzet Bilt han kunnen seenen, oba aus hee hia nenkomt, daut hee kjeem nich, daut hee wudd irjentwäm rutstoten. Hee sajcht, hee wudd een Enj moaken met sienen Fräd to brinjen met Jewault. Vondoag dän Dach uk, wan jie seenen, daut een Launt es jäajen daut aundre, aulsoo, foaken komen dee nenn met Kjrichsjereetschoft un weet waut, aus proowen nenkomen äwatonämen, daut jane sellen biejäwen, un dan woaren see daut Fräd nenbrinjen. Un aus dis Kjennich hia nenkomt, dee opp sienen Esel, sajcht hee, hee kjemt nenn toom met dit aules een Enj moaken, daut hee opphieren woat met Jewault Dinja Fräd to brinjen. Hee sajcht, freit junt nich mea, daut jie woaren derch Kjrich Fräd kjennen brinjen, oba daut hee jekomen es, Fräd to brinjen fa aule Menschen. Nich bloos fa de Israeliten, soo aus see jleewen, daut see wieren de jewälde Menschen von Gott. Un doch, waut see dochten, hee wudd nenkomen Fräd brinjen fa eene Tiet. Un waut hee deed, wia komen toom Fräd brinjen fa gaunze Eewichkjeit. Daut de Menschen aula biejetalt wieren, nich bloos fa de Israeliten, oba uk fa de gaunze Welt. Soo aus hee sajcht daut en de 10. Varsch, daut hee woat Fräd nenbrinjen von eene Mäa bat de aundre, un soo wiet aus de Riefa schälen deit bat däm Enj von de Welt. Hee sajcht, woat hee aulawäajen es daut, fa de gaunze Welt es daut jemeent, nich bloos daut hee woat komen fa een kjlienet Launt ooda eene Staut. Daut es fa de gaunze Welt jemeent. Un hee sajcht hia, hee woat komen deemootich, daut es een deemootja Kjennich, nich met Jewault. Un daut es waut hee met erfellen deit, met däm waut hee es dit nenkomen deit. Un daut tweede Dinkj waut hee deit, es daut hee aule Sinj, dan wan jie denkjen dan aun Lukas 2 Varsch 14, doa sajcht et, wua de Enjel vondoag komen dan, wua Jesus jebuaren es, un see komen doa han un dee sinjen: Lot Gott em hechsten Himmel Ea kjrieen un de Menschen opp de Ieed Fräd, dee, aun dee hee sien Jefaulen haft. Hee kjeem nenn, om dise Dinja doonen, dise, hia soo aus hee nenkomen deit en Jerusalem, dee sinjen uk: Loft Gott em hechsten Himmel, daut hee wudd Ea kjrieen. Hee deed hia mearere Dinja waut hee erfellen deed met dit eene Dinkj waut hee hia deed. En Lukas 19, Varsch 39 un 40 rät hee von deeselwje Jeschicht. Hee sajcht, eenje Farisäa ut däm Volkj säden to am: Liera, beschwich diene Jinja. See wisten, waut hee hia deed. See wisten, daut dit meent, nu proowd hee to sajen, daut hee wia dis Kjennich, waut doa nenkomen deed. Hee wia dis niea Liera, hee wia de Judenkjennich. See wisten krakjt, waut doa beschräwen wia worden doavon. Un nu daut hee nenkomen deed, dis, un waut de Menschen, dee sinjen aula dit Leet. De Farisäa, dee wieren aufjenstich, wiels see wullen jieren de Liera sennen, see wullen daut Ieeschte sennen. Un see wullen äare Macht nich velieren. See säden: Hey, kaust nich seenen, waut dee doonen, beschwich dee. Un hee sajcht to dee, en de 40. Varsch, hee säd to am: Ekj saj junt, wan dise wudden stell sennen, wudden de Steena schrieen. Dise Profezeiunk woat erfelt, daut see doonen, waut de Menschen dan wudden doonen ooda wellen doonen. Hee säd, wan ekj uk noch see, de Menschen sellen stell sennen, see, de Steena wudden soogoa aunfangen to schrieen. Hee säd, dit woat erfelt vondoag. Un de Juden wisten krakjt, waut et meend, wan hee daut sajen deed. Wäajen dee wieren sea bekaunt met dit. Ooda wäajen de Lierasch, de Farisäa un soo wieda. Oba aus hee hia nenkomen deed opp disen Esel, daut opp Enjelsch es een triumphal entry, daut meent soo väl daut hee haft jewonnen. Hee es de Lien jekomen, waut hee sull doonen. Oba een Dinkj, waut et bewiesen deed, een Biespel, waut wie kjennen uk rutnämen, es, wan hee opp disen Esel komen deed, daut meent, hee kjemt met een Säajen. Hee kjemt nenn aus een deemootja Kjennich, oba hee kjemt met een Säajen. Wan jie bekaunt sent met de Jeschicht von Jakob, dee haud 12 Säns. Un aus hee sienen elsten Sän, aus hee Juda, aus hee dän säajnen deed, aus hee sienen Sän Juda säajnen deed, doa moakt hee mau rajcht eene Profezeiunk, waut hia saul passieren. Daut es en 1. Mose 49, Varsch 10 derch 12, sajcht hee: De Kjennichsstock woat nich von Juda jenomen. Sien Rejierungsstock woat nich veschwinjen, bat de Rajchtschulja kjemt. Däm woaren de Velkja ieren. Soo daut es Jakob, aus hee sienen Sän Juda säajnen deed. Dan sajcht hee, hee brinjt sienen Esel aun de Wienrank un sienen jungen Esel aun de Bastarank. Hee woascht siene Kjleeda em Wien un sienen Rock em Wiendruwensaft. Soo aus Bloot. Siene Uagen sent dunkel aus Wien un siene Tänen witta aus Schnee. Dit es väle Joaren ea Jesus komen deed, oba een Dinkj, waut wie kjennen fuaz ruthäwen, es, Jesus kjeem von dän Staum von Juda. Soo, hee haft dän Säajen jesproaken, de Profezeiungssäajen jesproaken äwa Juda dan, un dit woat nu erfelt, wan Jesus hia en dise Staut nenn kjemt. Daut es dit. Daut bediet hia soo väl, daut Jesus kjemt von dän Staum un Jesus es fa eewich opp dän Troon, opp emma. Woat niemols von am jenomen woaren. Un hee sajcht, de Kjennich, dee woat an witt wauschen met daut Wien, waut hia sajcht, soo aus met sien Bloot. Hee sajcht, siene Tänen sent witta aus Schnee, dee woat ons met sien Bloot rein wauschen, daut wie witta sent aus Schnee. Daut es, waut hee hia bedieden deed, daut wie woaren gaunz rein un rajcht ver Gott kjennen stonen, hee dit es waut jedonen haft. De näakjste Dinkj, waut doa uk noch passieren deit, es, wan wie aun denkjen dan aun Esels un Buddhasch un soo wieda. Auljemein, wan doa wäa haud veleicht Trubbel jehaut met irjent eene Persoon, dan deeden see jeweenlich de Esel opploden met aule Sorten Jeschenkje un schekjten dee verut no de Persoon, met wäm see hauden Trubbel jehaut, om sienen Fräd to moaken, aus see komen deeden. Un jie denkjen de Jeschicht veleicht, aus Jakob met sienen Brooda Esau, aus see wullen fresch toopkomen, hee wull dän bejäajnen. Hee schekjt väle Jeschenkje verut un väle Buddhasch un soo wieda, waut hee haud oppjelot met Jeschenkje, soo daut hee wudd veleicht kjennen dän sien Hoat weakj moaken, daut hee am wudd aunnämen. Een aundre Städ es, wua dis Nabal David, aus hee utkjleewen deed von dän Kjennich Saul, hee kjemt no dise Städ un hee well waut toom Äten haben fa am un siene Menschen, un de Maun, dee lat uk wajch. Dee jeft am nuscht un haft de David aunjeoajat un hee moakt sikj een Plon, hee woat dän dan doot moaken. Oba dän siene Fru Abigail, dee sajcht, enne Städ daut dit saul passieren, daut see leewa, onen daut de Maun daut enwoaren deed, Buddhasch opploden met aule Sorten Jeschenkje un Äten un soo wieda un schekjt dee doa no David han, soo daut dee woat eenfach toochloten. Foaken es dit, Jesus es dit Jeschenkj, waut hee haft opp dän Buddha, waut opp dän Esel, waut hee haft verut jeschekjt, sikj selfst aus een Säajen, aus een Opfa, soo daut onse Sind kaun betolt sennen, waut hee jedonen haft fa ons. Wie finjen doa dise Jeschicht von David aus en 1. Samuel 25, Varsch 26, sajcht Jesus dit. Sajcht: "Un nu, mien Herr", daut es de Abigail, waut hia nu to David räden deit. Sajcht: "Soo secha aus de Herr läft un soo secha aus du läfst, daut es de Herr, dee die vondoag jehoolen haft, daut du nich schuldich woascht." Hia meent de David, wan hee nich woat schuldich woaren aun dän Maun doot moaken, sajcht: "Onschuldje Läwes to nämen un met diene ieejne Macht Rach to eewen. Muchten diene Fiend un dee, waut no dien Läwen stonen, soo Jerecht opp sikj brinjen aus mien Maun Nabal." See sajcht, daut see deed dit, om dit väabieejen, daut hee nich wudd schuldich woaren aun disen Maun doot moaken, wäajen hee een Oaja haud äwa dee, oba hee kjeem met dise Esel oppjepakt, voll Jeschenkje, voll Äten un soo wieda, daut daut nich wudd sellen passieren, om sienen Fräd to moaken, ea daut passieren wudd. Un eenjemol brukt de Schreft een Esel toom wiesen, daut doa een Jerecht komen deit. Ooda daut doa een Jerecht es. Aus de Kjennich Jehu, ekj weet nich, woo wie daut krakjt wudden sajen, opp Enjelsch es et King Jehu. Aus hee opp een Esel, opp een Buddha no Samaria reisen deed. Un dit Bilt es een Biespel von Jerusalem, daut dis Kjennich doa nenkomen deed, toom dise Aufjetta, toom dise faulsche Jetta een Enj met moaken. De Jeschicht läsen wie en 2. Kjennichs, dee fangt bie de 9. Kapitel aun un dee derch meist derch daut 10. Kapitel. Oba wie woaren nu nich doahan gonen, oba dise Jeschicht es, daut dis Kjennich kjeem opp een Esel doahan, toom Jerecht wiesen, toom een Enj moaken met faulsche Jetta un soo wieda. Un daut bediet soo väl, aus Jesus hia nenkomen deed en Jerusalem opp dis Esel, kjeem nenn aus Kjennich, un hee kjeem nenn toom een Enj moaken met faulsche Jetta un faulsche Lia un soo wieda. Aus hee doa en daut, wan wie dee Matäus 21, de Varschen wieda velenjd läsen dan von 11 bat 14, ooda waut daut es, doa rät hee von, hee kjemt em Tempel nenn, hee dreit de Deschen äwa, wua dee Wakjsel moaken dan, un de Duwenhaundla un soo wieda. Hee moakt een Enj met un hee sajcht to dee, hee sajcht: "Mien Hus saul een Jebädhus sennen, un jie haben daut een Reibaholl jemoakt." Un dit es een bät waut bewiesen, waut dis Kjennich ieescht deed. En Samaria nenn hee de faulsche Aufjetta un soo wieda een Enj von moaken un de faulsche Deenst. Krakjt soo kjeem hee hia nenn, nu en dis Tempel nenn, aus hee hia met dis Esel wada en Jerusalem nenjekomen. Toom een Enj moaken von waut hia aules passieren deed. Jesus kjeem toom aules rein moaken, toom daut Faulsche rutdriewen. Wäajen, krakjt aus wie aus Menschen foaken doonen, wie moaken Dinja schwiensch met onsen eejnen Wellen, met onsen eejnen Janka. Un de Juden hauden hia aul aule Sorten benn jedonen, toom dis Tempel rein moaken. Un Jesus kjeem nenn, om daut rein to moaken. Daut wia een Bewies, waut hee haud, aus hee doa met dän Buddel komen deed. Jesus bewiest daut met dit, un dit wieren de Juden aula gaunz, gaunz kloa un gaunz bekaunt doamet. Hee, aus hee dit nenkjeem, daut hee bewiest, hee wia Kjennich. Hee bewiest doamet, daut dise Profezeiunk, waut von verhäa aula beschräwen wieren, daut hee nu foadich moaken en disen Dach. Un hee kjeem nich nenn toom Jewault, ooda met Jewault, hee kjeem nich nenn toom Rach äwen, hee kjeem nenn toom Fräd brinjen. Hee deed een Enj moaken met aul daut Faulsche, hee deed daut rein moaken, oba hee kjeem nenn toom Fräd brinjen. Un hee kjeem nich nenn toom bloos fa de Juden, bloos dee, waut doa en Israel wonden, nich bloos fa dee Menschen, hee deed daut fa de gaunze Welt. Wie aus Nich-Juden, wie sent doa nu uk nenjenomen met dee. Nemst du dit aun, dit friet Jeschenkj, dit Reinmoaken, waut hee haft jedonen? Ooda lua wie noch, daut doa veleicht een Dach waut Bätret komen woat, aus de Juden, dee veleicht sikj opp, doa woat veleicht noch waut Jratret ooda Bätret komen. Jesus, met dit, waut hee hia aules deed, hee muak sikj reed, om dän Opfa sennen fa de gaunze Welt. Daut wia nu een poa Doag, poa korte Doag ver daut, daut hee wudd faustjenomen woaren un aum Kjriez jenoagelt. Un hee kjeem nenn, wäajen daut wia nu krakjt de rajchte Tiet. Un hee wist krakjt, waut fa Profezeiungen musten erfelt woaren, soo daut dee wudden, daut de Juden, de Farisäa, bat doa brinjen, daut see dän werkjlich wudden faustnämen. Bat hia wisten see sikj daut noch nich. Wan eena läst, foaken irjentwua en, ver dit enne Schreft sent, de Plon am doot to moaken, oba dän siene Tiet wia noch nich bat hia. Ooda see wudden han Steena oppjehowen toom am steenjen, oba dän siene Tiet wia noch nich hia. Un nu, aus et ieescht werkjlich krakjt de rajchte Tiet wia, kjeem hee nenn toom selfst bewiesen, wäa hee wia, soo daut dee werkjlich wudden waut motten doonen. Dee wudden, eent von poa Dinja wudden nu motten passieren. See wudden am faustnämen un am doot moaken, ooda hee wudd werkjlich Kjennich sennen un hee wudd rejieren un wudden see äare Macht aula velieren. Soo, somewhat wudd hia for sure endren, daut wisten see. Un see wullen sikj daut doonen, waut verhäa beschräwen wia. See wudden am faustnämen un see wudden am aule Sorten vehoolen un utfinjen, daut hee kjeene Schult haud. Un doch see wudden am wäajen, soo aus see dan sajen, dan bäta, daut een Maun stoawen wudd, enne Städ daut see aula wudden omjebrocht woaren. Wiels dee hauden Angst, daut wan see Jesus wudden toloten met dit, wudden de Reema nenkomen un aula wellen sennen opptoriemen. Soo see säden, et es bäta veleicht wan een Maun woat venicht woaren, om de gaunze erhoolen. Un doamet hauden see uk jeprofezeit, onen daut see daut äwahaupt weeten deeden, wäajen Jesus deed sikj hanjäwen aus een Opfa fa ons aula. Oba hia soo muak hee daut gaunz kloa un eefach. Un hee jeef sikj to han. Bat hia wia et noch nich Tiet jewast fa daut. Nu säd hee, nu es de Tiet, un dan jeef hee sikj gaunz han doatoo. Hee säd, kjeena nemt mien Läwen. Hee säd, ekj jäw daut han fa dee. Waut es diene Auntwuat to am? Wan du aun denkjen deist, daut hee haft aules jedonen, haft aules hanjejäft, hee haft to de rajchte Tiet sien Läwen hanjejäft, soo daut du kaust frie sennen opp emma. Hee woat rejieren fa aule Eewichkjeit. Hee haft aules jedonen, waut et brukt, daut wie kjennen seelich sennen, daut wie kjennen opp emma läwen met am toop. Dan ha wie, dan es et Tiet, daut wie eene Auntwuat jäwen doonen, aus wie ons hanjäwen doonen no sien Kjennichrikj han, daut wie am loten Herr un Heilaunt sennen äwa ons un ons Läwen, ooda aus wie noch wellen selfst proowen un selfst sennen wieda to schaufen, soo aus de Juden hia jieren wullen sennen, äare Auntwuat to hoolen aun äare Macht, waut see hauden, aun äa, daut see wudden kjennen lenja rejieren. Ekj well bloos noch eemol dise Varschen hia läsen, Matäus 21. Bie de ieeschte Varsch aunfangen, sajcht hee: Un aus see noda no Jerusalem kjeemen, bat Betfage aum Oliwenboajch, schekjt Jesus twee von siene Jinja un säd to an: Got en daut Darp, daut ver junt licht, un fuaz woa jie eenen Äsel aunjebungen finjen, dee een Joalinj bie sikj haft. Leest dee loos un brinjt mie dee häa. Wan junt irjentwäa waut frajcht, sajcht am: De Herr well dee brucken, un dee woat daut fuaz loten. Dit passieed, daut erfelt wort, waut de Profeet Sacharja jesajcht haud: Saj de Dochta von Zion: Seet, de Kjennich kjemt saunftmootich no die, opp een Äseljoalinj jeräden. De Jinja jinjen un deeden soo aus Jesus an befolen haud, un brochten am de Äselen, uk daut Joalinj, un spreeden äare Kjleeda doaräwa, spreeden äare Kjleeda doanopp, un Jesus sad sikj doanopp. Un väle Menschen deeden äare Kjleeda äwa dän Wajch utspreeden, aundre schneeden Asta von de Beem auf un spreeden dee äwa dän Wajch. De groote Maussen Menschen, dee verop jinjen, un uk dee, waut hinjaraun kjeemen, schrieden: Hosianna, dit es David sien Sän. Jesäajent en Gott sien Nomen es dee, dee hia kjemt. Loft Gott em hechsten Himmel. Hee kjemt om to bewiesen, daut hee wia jekomen fa eene Uasoak, mie un die loos to kjeepen von Sind, soo daut wie wudden kjennen frie sennen. Un daut deed hee fa de gaunze Welt, von eene Mäa gaunz bat de aundre, soo daut de gaunze Welt enjenomen wort, soo daut wie kunnen frie jekoft woaren von dise Sklowarie von Sind. Un wie hauden eene Jeläajenheit, daut auntonämen, waut hee jedonen haft fa ons. Ooda wie kjennen noch lenja to Sied steeten un sajen: Ekj well noch selfst dolla proowen. Wie hauden nich väl Sinnowent, eene Sinnowent ea, aus wie hia toop kjeemen aus Mana fa Freestikj, dan de junge Maun met sien Zeichnis doamet, un daut hee säd, hee haud jeprooft, sikj selfst rein to moaken, un daut hee selfst goot wudd sennen. Un hee wist, daut hee wist, daut beschuldicht haud, un hee am waut fälen deed. Un hee haud jeprooft, sikj selfst rein to moaken. Un ekj jleew, daut es veleicht de Jeschicht fa meist aul von ons. Hab wie veleicht waut beläft ooda waut oajch jedonen, wua wie ons selfst rein to moaken, enne Städ ons bloos werkjlich mol hanjäwen un daut loten, daut Gott ons kaun witta moaken aus Schnee, wan onse Sinden uk blootroot sent. Wua wie daut, besonda dise Tiet em Joa, wua wie doa goot äwa denkjen, waut werkjlich passieet es, waut Gott jedonen haft fa jieda eenen von ons, daut wie daut nich eefach nämen, daut wie ons werkjlich, wan wie noch nich haben, ons hanjäwen to am, soo daut hee ons kaun rein moaken, soo daut wie kjennen met am toop fa aule Eewichkjeit sennen em Himmel. Daut wudd mien Wensch un Jebäd sennen fa jieda eenen. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht von des Morjes un wie wellen ons bedanken aun die, Herr, daut du hast dit jedonen, daut du werkjlich hast dise Profezeiungen aula erfelt. Un besonda es uk, daut du daut bekaunt moaken deetst to de gaunze Omjäajent, daut du nenkomen deetst aus Kjennich. Daut du nenkomen deetst toom Fräd brinjen, toom ons frie moaken. Un du nenkomen deetst toom aul daut Faulsche, de Aufjettarie un de faulschen Deenst, daut du kjeemst toom een Enj moaken met soont. Dankscheen fa dit, Herr, wäajen wie haben aul väl jeprooft, selfst to doonen, un doch, wie weeten, daut wie faulen kort doaraun. Un wie weeten, daut du hast daut eemol foadich jemoakt fa aulem, met disem eenen Opfa, waut du die selfst hanjäwen deetst fa. Soo, wie danken die fa daut, Voda, wurscht du bloos met jiedrem eenen sennen, wurscht du an äare Jedanken emma fresch woaren en die dreien, soo daut wie kjennen daut enseenen, werkjlich, waut daut meent, no die to komen, un waut daut meent, daut, wan du sajchst, daut du hast ons frie jemoakt, daut wie dan werkjlich frie sent. Wurscht du met jiedrem eenen sennen en eenen besondren Wajch, daut bäd ekj derch Jesus sienen Nomen. Amen.